Саха СССР үтүөлээх учуутала, үлэҕэ килбиэнин иһин мэтээл хаһаайына, саахымакка СССР спордун маастара, Саха СССР түөрт төгүллээх чемпиона, Илин Сибиир Уһук Илин зонатын икки төгүллээх кыайыылааҕа, Россия Федерациятын финалын кыттыылааҕа, Россия Урожай обществотын элбэх төгүллээх кыайыылааҕа, сүүрбэһис үйэ бастыҥ спортсмена, педагогическай үлэ тыыл бэтэрээнэ, Таатта улууһун бочуоттаах олохтооҕо Мэндэ Тихонович Таппыров төрөөбүтэ 90 сылынан төрөөбүт дойдутугар Чөркөөххө биирдиилээн бастыыр иһин күрэхтэһии буолан ааста. Саахымат спордун киэҥ эйгэҕэ тарҕаппыт Мэндэ Таппыровы оҕо сырыттаҕына саахымакка аҕата үөрэппит, оттон кини аҕатын Тиихээн Сэминэбиһи Былатыан Ойуунускай үөрэппит. Учуутал техникумугар үөрэнэ киирбитэ куоракка. Онно киирэн эдьиийигэр кимиэхэ Мария Нестеровна Егасова Хлебцова олорбута. Ол олордоҕуна репрессия кэмэ буолан кими Эльпидифор Егасова урук туохха сылдьыбыта диэн үөрэхтээх иһин учуутал киһи буолла, Ойуунускай учуутала. Ону репрессиялаан испиттэр. Инньэ гынан Мария ол эдьиийэ туохха даххар, Тааттаҕа даххар Кыайан онно куоракка олоруох буолан, онно ол биһи аҕабытын Тиэхээмэнэ биһи Платон Алексеевич Ойуунускайга бу Тиэхээн олордон үөрэт диэн этэн Платон Алексеевичтаах олорбут биһи аҕабыт. Дьиэлээхтэр да элбэхтэр үһү балтаҥ ин. Маннык үөрэнэн тиэхиньикуму бүтэрэн Чычымахха үлэлии таххыбыт этэ. Онтон ыла Чычымахха таххан биһи ийэбитин аан бастакы оҕолоро ити убайым Мэндэ Тиэхинэбис кини миигиттэн 11 сылаҕа биэстээҕиттэн оонньуур үһү Мэндэ. Улахан дьоннор ыйын кыайталыыр үһү. Оччолорготтон аахмат наһаа улаханнык айдал игэ да буолуо. Инньэ гынан ол онно-манна барарыгар Мэндэнэн наар илдьэ сылдьар эбит. Мэндэ да оонньуон баҕата үрдээх үһү мин киһи аахматтыам этэ диэн барсар эбит. Инньэ гынан тобойбут аахматчы буолбута биллэр, бары биллэр киһи буолла. Уоннаттан кэнники ээс кырдьар ааҕыгар дылы илэ өйүнэн ыппыта. Хас аҕай аһыллаата киирэ сылдьыбыппар ытар этэн ол кэпсэтэн көрбүтүм туохта тугу барытын билэр хас сыллааҕын ыйын аны ыйытабын убайбыттан. Убай аҕабыт һэттэ сыллааҕыта куска ханна ыппытай диибин. Аны Адам тиэрбэһигэр уолбаҕа ыппыта диир. Ата иһирин билэбин гына ма аатын умнан сүппүн диибин. Оо диэн. Это биһиэнник памятник киниэхэ тиийбэт буолла. Уонна оттон ити аҕабыт Буолбаҕалардахпына радиоҕа истэр, онно кэпсииллэр Мэндэ Таппырап Куоракка эҥин диэн дьону истэр, истэрэ мөттөх буолан кулгааҕын таҕайа-таҕайа истэр. Тараадьыйа да мөттөх өйтө ону мин эттэрбин оо байбын эттилэр да айдаарыма диир. Онтон дьэ кини хитиһиилэнэн оттон хаамай хитиһиитэ тоҕо Россия финалыгар сахалартан аан бастаан киирбит киһи. Россия финалыгар тиийэн гроссмейстердэр кытта боруобалаһан биир гроссмейстеры кытта тэннэспит этэ билэн кэлбитэ бэйэбит бары оонньуубут сиэннэрбит кытта оонньууллар Мэндэ сиэннэрэ аттан Максим биллэр киһи Мэндэ Тихонович элбэх саахыматчыты иитэн таһаарбыт тренер быһыытынан биллэр. Кини үөрэнээччилэриттэн биирдэстэрэ Владимир Вырдылин буолар. Владимир Владимирович бу күрэхтэһиигэ уолунаан кытта кэлбит. Мэндэ Тихонович мин кыра класска үөрэнэ сылдьаммын бастаан көрбүтүм. Оскуола үөрэнэ киирэммин Хакымат секцията буолар үһү диэҥҥэ онно хананаммын бастакы Хакымат хаамыт дылыры онно үөрэммитим. Мэндэ Тихонович бэйэтэ майгыта холкута киһини оҕону тылыннара тыллааҕа үчүгэйэ киһини сөхтөрбүтэ. Инньэ гынан Ону сөбүлээн дьарыктаныахха эбит дуу диэн хаттара киһи эр санаа ылан. Онтон сыыйа баайа хаакымата дьарыктанан киирэн барбыппыт. Кини үөрэтэрэ диэн туох бэйэтэ туора ураты ньымалаах этэ. Утары оонньуу олорон хаһан да оҕону кыайбат идэлээх этэ. Кыра оҕолор улахан киһини кыайдыбыт үөрэ көтөн буоллаайы мотивация ылалар дьарыктан да дьарыктан буолар этибит. Таннаттан Мэндэ Тихонович оскуоланы бүтүрүөхтэн үөрэппитэ. Кинини дьиҥнээх чахчы аҕа баһылык учуутал быһыытынан үчүгэй өттүттэн араһаныыбыт, билигин ахтабыт, санаһаныыбыт. Кинилэр кэргэннээн иккиэн Чөркөөх оскуолатыгар уһуннук учууталын үлэлээбиттэрэ. Уонна бу Мен Тихонович аҕата Тихон Семенович эмиэ Ахмат дьарыгын кини саҕалаабыта. Кини үөрэнээччитэ Слепцов Наум Трифонович быйыл 19 саан туолбута. Онно эмиэ кыайыы күнүн аайы бэйэтэ туспа турнир, билин уже республиканскай масштабтаах турнирдары ыытар. Эһэрии бэтэрээнэ. Кини үөрэнээт, кини учуутала Тихон Хэмэнэбис туһунан наһаа истиҥник ахтар. Онно бу Наум Трифонович үөрэнээччитэ Анна Протодьяконова республика дьахталларга үс төгүллээх чемпиона, бэйэтин хаастыылаахтарыгар бастаабыта. Сөп, ону киэн туттабыт. Онно бу Чөркөөх оскуолатыгар саахымакка республикаҕа алта оҕо чемпионнаан турар. Биир оскуолаттан бу маннык улахан көрдөрүү дииллэр. Күрэхтэһии швейцарскай систиэмэнэн барда. Барыта 28 чөркөөх олохтооҕо уонна Чөркөөхтөн төрүттээх дьон сэттэ эргииринэн күрэхтэстилэр. Биһиэнэ оҕолор улахан дьоннор диэн арахсыы суох. Биһиэхэ былаана элбэх очколаах кыайан оннуктаххар кыайыылаах буолуо. Күрэхтэһии саамай кыра кыттааччыта бастакы кылаас үөрэнээччитэ Вика Сысолятина улахан дьону кытта эгил-тэгил оонньоон сөхтөрдө. Аны бастакы туурга киниэхэ түбэстим. Оҕо буолан киһим биир куттанар. Хайдах оонньуурун билбэт буоламмын, эрэхэтийэммин уһунбаайдык оонньоон кыайдым. Саахымат дьиэ кэргэн биһириир спорда буоларын бу күрэхтэһиигэ көрөбүт. Ол курдук Александра Ионовна Жегусова үс сиэнин кытта кыттыыны ылла. Аксинья кыайтарын кэбистим, алхас перзен олордон биэрэммин. Инньэ үс перзенэн күөйэн хаайан ырыам аат биэрди. Оттон Людмила Сысолятина икки кыыһынаан кытынна. Бэйэтэ дьахталларга бастаата, кыргыттарга Виката бастаата, Олесята үһүс миэстэ буолла. Бииргэ төрөөбүт быраатым эмиэ кытта сылдьар, биһи уопсайынан бары үс бииргэ төрөөбүттэр үһүөн Мэндэ Тиэхэнэмискэ оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан дьарыктаммыппыт. Үһүөн үчүгэйдик оонньуур этибит бэйэбит кэммитигэр элбэх ситиһиилэрдэммиппит, элбэхтэ чемпион лентата кэппиппит. Ол иһин Мэндэ Тиэхэнэмискэ бу махталым адьас улахан. Баччааҥҥы дылы оонньуу сылдьабын. Ото урут кыра эрдэхпитинэ абытайдаах күрэхтэһиилэр буолаллар этэ. Ытааһыннаах соҥооһуннаах даҕаны. Онтон билигин улааттахпыт дии уоскуйда. Онтон дьэ кыргыттарым билигин дьиэлэригэр дьэ хайдах оонньуулларый? Кыргыттарым быйылгыттан саахыматынан дьарыгыран эрэллэр. Уонна үчүгэй баайтык стартаатылар диэхпин баҕарабын. Ол иһин бүгүн боруобалыы таарыйа манна дьэ кэлбитим бэһэ күрэхтэһиигэ. Саахыматынан үлүһүйэн туран дьарыктанааччы билиҥҥи кэмҥэ тарбахха баттанар. Бу биллэн туран суотабай телефон, интернет дьайыыта буолар. Оҕолор маннык элбэхтэ күрэхтэстэхтэринэ, илэ олоххо кыайыы өрөгөйүн биллэхтэринэ ылсыахтара дуу диэн тэрийээччилэр эрэнэллэр. Уолаттар иккардыларыгар кыайыылаах буолбут Миша Собакиҥҥа эрэллэрэ эмиэ улахан. Оттон эр дьоҥҥо Степан Прохоров сэттэ эргииргэ утарсааччыларын барыларын кыайан, эрэллээхтик бастаата. Мин бэйэм оскуолаҕа киириэхпиттэн дьарыктанабын бастакы кылаастан. Бастакы тренерим Охотин Анатолий Константинович буолар. Кини уһуйан, үөрэтэн хаахмакка киллэрбитэ. Онтон начальный класска Бубякин Сергей Евгеньевич үөрэтэн иилээн-хаҕалаан күрэхтэһиигэ илдьэ сылдьан онтон улууска Ытык Көйгө үөрэнэ киирбитим. Онно улаана Соров Степан Степанович тренердэнэммин Шөбэдик улууска миэстэлэһэн, республикаҕа даҕаны эмиэ миэстэлэһэммин Шөбэдик оонньообутум. Билим улаанаттан улахан оонньуу суох, ол гынан туох оонньуубун, билин онлайн диэн оонньуубун, наарманы компьютеринэн буоллун, телефонунан буоллун онлайн иһин дьарыктанабын, ол иһин иһин формабар сылдьабын диэхпин сөп. Мин дьарыгым тугум баар эбит, үөрэҕим баар эбит диэн мин үөрдүм. Күүстээхтэр бааллар, барыларын кытта олох до последнего диэбит курдук киирсэммин кыайталааммын бастаатым. Маннык күрэхтэһиигэ кыттааччы таһыма таһыччы үрдүүр, онон элбэх күрэхтэһиилэр тэриллэллэрэ буоллар диэн саахыматчыттар баҕа санааларын тиэртилэр.